Hola otra vez, ¿cómo están? En días anteriores hemos tenido a Pamela Garrido, la cual nos habló sobre la importancia de la posición de los dientes y los problemas que pueden presentarse a nivel de cabeza y cuello. En este caso tenemos a una invitada súper especial también para nosotros. Ella se llama Daniela Hoyos, es fisioterapista, es graduada de la Universidad Católica de acá de la ciudad de Quito, y nos va a hablar un poco sobre terapias a nivel de los músculos en pacientes con bruxismo. Hola Dani, ¿cómo estás? Hola Pablito, ¿qué tal? Mi nombre es Daniela Hoyos, como ya les mencionó Pablito, y soy fisioterapeuta. Actualmente trabajo en Podium y lo que vamos a hablar hoy es sobre el bruxismo y todo el abordaje fisioterapéutico que tiene esta afección. El bruxismo es un hábito involuntario de apretamiento o rechinamiento de las estructuras dentales. Es una afección psiconeuromuscular, por eso es importante el trabajo multidisciplinario entre odontólogo, fisioterapeuta e incluso un psicólogo, para poder darle así al paciente un buen tratamiento. Las causas que tiene el bruxismo son el estrés, ansiedad, malos hábitos al dormir e incluso malas posturas. Los síntomas principales que se refieren en un paciente con bruxismo son las cefaleas, que es el dolor de cabeza, cervicalgia, dolor en la parte dorsal, incluso el dolor puede llegar a la zona del hombro, y hay una hiperactividad muscular, sobre todo de los músculos masticatorios, que en este caso puede ser el músculo temporal o el massétero. Dentro del abordaje fisioterapéutico tenemos algunas técnicas con las que manejamos esta afección. Entre estas está la terapia manual. Esta va a estar dirigida para la articulación temporomandibular y la zona cervical también. Entonces, para esto lo que vamos a realizar es movilizaciones pasivas, activas también en estas zonas, liberación miofacial y masoterapia. Esto con el fin de mejorar la movilidad de estas articulaciones y crear también una relajación en estos músculos. Otra técnica es la punción seca. Esta es una técnica alternativa que se suele usar dentro del tratamiento. Es una técnica invasiva donde se utiliza agujas por lo general de acupuntura. ¿Y cuál es la diferencia entre una punción seca y la acupuntura como tal? No, más bien la acupuntura es una técnica muy diferente a la punción seca. La acupuntura tiene su propio mapeo de dónde colocar las agujas. En cambio, la punción seca está dirigida más al sistema musculoesquelético y dirigida a un punto exacto en el músculo. Entonces, se utiliza bastante en músculos hiperactivos y dolorosos, donde se refiere a un punto específico de dolor. Entonces, va dirigida precisamente al músculo. Ya, chévere. Perdón, continuamos. Ya, otra técnica que se usa dentro de la fisioterapia son los estiramientos de toda la musculatura que está involucrada, tanto de la musculatura masticatoria como de la musculatura de la zona cervical. Se utilizan también técnicas de relajación muscular, que estas buscan promover la autoconciencia de la tensión muscular en actividades que son relevantes en la vida diaria. Esto, junto con los ejercicios respiratorios, facilita la relajación y evita la tensión y el estrés. Esto ayuda mucho ya que cuando el cuerpo tiene una mejor oxigenación, los músculos se relajan. Entonces, eso también es una técnica que se utiliza bastante dentro de la fisioterapia. Como mencioné antes, una de las causas del bruxismo puede ser una mala postura. Entonces, para esto es importante evaluar bien al paciente y ver si en verdad la causa es la mala postura. Entonces, para esto se hace una reeducación postural, que se corrige la postura del paciente y se realiza una reeducación neuromuscular. Entonces, ¿todo esto para qué? Para que el paciente, al tener una buena postura, vaya disminuyendo los síntomas del bruxismo. Dentro de la fisioterapia también tenemos varios equipos que se utilizan, entre esos la electroterapia. La electroterapia se usa bastante ya que tiene mucha eficiencia y más que nada evidencia científica sobre la aplicación en diferentes zonas del cuerpo. Entonces, sobre todo, hay una corriente que se llama TENS, que es estimulación nerviosa transcutánea.
Esto se utiliza bastante para crear un efecto analgésico en el cuerpo. Entonces funciona que al ser aplicada la corriente sobre la zona que duele, inhibe los receptores del dolor. Entonces envía una señal distinta al dolor, entonces esto hace que se cree un efecto analgésico. Entonces, cuando hay puntos dolorosos, se utiliza bastante la electroterapia para ayudar a crear ese efecto analgésico. La electroterapia la podemos utilizar cuando el paciente tiene alguna agudización de los síntomas. Exactamente, es justo para eso, como crea un efecto analgésico, inclusive puede ser un efecto que es al instante. Entonces, va muy bien en esos momentos cuando el paciente se agudiza mucho su dolor. A nosotros nos queda claro, como odontólogos, que tenemos mucha relación entre la posición de las piezas dentales con el bruxismo como tal, pero también tenemos claro de que toda la musculatura trabaja como una máquina, por decirlo de esa manera. ¿Ya? Tú, tú, desde el punto de vista de tu profesión, ¿nos podrías dar algún tipo de observación o opinión sobre el bruxismo? O sea, bueno, sí he manejado bastantes pacientes con bruxismo y viéndole desde el punto de vista de la fisioterapia, el abordaje que se tiene con esto, como te mencioné antes, sí tiene que ser multidisciplinario, o sea, en conjunto con el odontólogo, en conjunto con un psicólogo, porque como vimos, las causas también son el estrés, la ansiedad, malos hábitos al dormir, incluso personas con insomnio. Y el bruxismo también se da muchas veces en la noche, inconscientemente la persona cuando está dormida hace este apretamiento de los dientes. Sí, Entonces, y para los dientes ese apretamiento, ese bruxismo nocturno es el más dañino de todos porque no lo podemos controlar y es súper exacto, involuntario. Eh, exacto. Cuéntame, de esos pacientes que has atendido con bruxismo, ¿existe un alto índice en deportistas? ¿Has atendido deportistas con bruxismo como tal? O sea, realmente con esta afección en deportistas, muy poco porque por lo general nos refieren pacientes con otro tipo de lesiones. Pero sí he tenido la oportunidad de ver a dos pacientes y sobre todo en pacientes que hacen CrossFit, ¿Ya? que es un ejercicio donde se necesita bastante la fuerza. Entonces, en este caso, lo que me mencionaba una paciente era que tenía un dolor insoportable del cuello. Entonces, evaluamos y lo que ella me contaba es que cuando hace ciertos ejercicios que se requieren más fuerza, ella aprieta los dientes. ¿Ya? Entonces, claro, ese tal vez puede ser por la fuerza que se esté dando este apretamiento. Entonces lo que hicimos es obviamente relajar toda esta musculatura masticatoria, la zona cervical, y que sea en ella un poco más consciente el que cuando haga fuerza no tiene que apretar los dientes. Entonces es también un trabajo, sí, del paciente que en estos casos que si se da cuenta que lo está haciendo, tratar de evitarlo. Pero incluso si es un bruxismo que se da durante la noche mientras está dormido, para eso también es el trabajo con el odontólogo, porque sé que los odontólogos hacen este tipo como de férulas o Sí, nosotros dentaduras colocamos, para evitar ajá, nosotros esta colocamos unas presión. férulas personalizadas dentro del paciente, los cuales ayudan a que el músculo, nosotros tenemos el término, no sé si también se utiliza en fisioterapia, para desprogramar. Es decir, para relajar, para buscar de una u otra manera que el músculo se relaje y que evite estarse contrayendo, especialmente por las noches. Eso, Dani, ¿tienes algún ejercicio como para terminar para pacientes que en estos momentos estén teniendo algún tipo de dolor y no puedan acudir al consultorio por todas las medidas que estamos viviendo? Claro, lo que podemos hacer en estos casos es primero un automasaje, ya que esto va a ayudar mucho a que esta musculatura se relaje y más en la zona masticatoria, que son los músculos principales que se están contracturando. Entonces, para esto vamos a colocar nuestras manos en el arco cigomático, que es el huesito que está a nivel del pómulo. Entonces, de esta zona hacia arriba es el músculo temporal. Vamos a hacer movimientos longitudinales, ejerciendo una presión que sea tolerable hacia arriba. Entonces, ¿Puedes utilizar algún tipo de analgésico tópico en estos casos? en estos casos sí, inclusive cuando si el dolor es
está muy agudizado, podría ayudar bastante que con el analgésico tópico ayude a disminuir esta dolencia. Entonces, sí, no habría ningún problema en que se use. Qué chévere. Entonces, como les decía, el movimiento va a ser hacia arriba, longitudinalmente, y para relajar el músculo macetero va a ser del arco cigomático, desde afuera hacia adentro, igual, ejerciendo una presión que sea tolerable según el dolor que tenga el paciente. Y vamos a ir de adentro hacia afuera, por toda esta zona, hasta llegar al ángulo de la mandíbula, hacia abajo. Entonces, igual, este masaje puede ser de 3 a 5 minutos, en la parte del temporal, en la parte del macetero igual. Incluso podemos hacer masajes en la zona cervical. Entonces, colocamos nuestras manos por detrás del cuello y vamos a hacer un movimiento longitudinal hacia arriba. Igualmente, como lo hicimos acá, va a ser lo mismo, hacia arriba, ejerciendo una presión. Entonces, esto igual, durante 3 a 5 minutos va a ayudar a que todos estos músculos se vayan relajando, llegue más circulación a esa zona y por ende se relaje más el músculo. Ahora también podemos hacer unos estiramientos. Entonces, para el músculo macetero vamos a ejercer una presión sobre el arco cigomático como para fijar el músculo y después vamos a hacer una apertura de la boca. De esta manera, entonces ahí se siente como el músculo se estira y esa posición la vamos a mantener durante 15 segundos. Eso va a ayudar mucho a que, claro, como el músculo es el músculo que se encarga de cerrar la boca, entonces como hay todo este tiempo esta presión sobre el músculo, al estirarlo las fibras también se van a elongar y van a evitar que esa presión se siga dando. Otro músculo que está implicado en este problema y está en la parte delantera de la zona cervical es el esternocleidomastoideo. Entonces, esto es un músculo que también interfiere en la masticación. Entonces, lo que vamos a hacer, digamos, vamos a estirar el lado derecho. Entonces, lo que vamos a hacer es una inclinación hacia el lado contrario, hacia el lado izquierdo, llevando la oreja hacia el hombro contrario, y vamos a mirar hacia arriba, hacia el techo, y con la mano contraria voy a bajar el hombro. Entonces ahí se siente el estiramiento en esta zona que es del esternocleidomastoideo. Mantenemos 15 segundos y vamos a hacer lo mismo con el otro lado. Inclinamos la cabeza, miramos hacia el techo y hacemos que el hombro vaya hacia abajo. Mantenemos la posición 15 segundos y descansamos. Entonces estos estiramientos van a ayudar mucho a que los músculos se sigan relajando y el dolor vaya disminuyendo. Chévere, Dani. Y de la terapia calor, frío, calor, ¿nos podrías recomendar algo? Sí, se recomienda mucho en estos casos la crioterapia, que es la aplicación del hielo, del frío. Solamente hielo. Porque muchas veces este dolor se agudiza bastante, entonces la crioterapia va muy bien en estos casos. Entonces, la aplicación de frío durante de 15 a 20 minutos es lo que se recomienda para que se cree el efecto analgésico que queremos, porque el hielo es el analgésico natural y el mejor analgésico que puede haber. Entonces, para esto sí, para que se cree ese efecto de analgesia debe ser de 15 a 20 minutos aplicado sobre la zona. No aplicado directamente, sino que con una toalla y encima el hielo, para evitar también quemaduras, porque el hielo también quema. Okay. Chévere, mi Dani. Muchísimas gracias. Y para terminar, ¿nos puedes dejar tu número de contacto o algún lugar donde te podamos localizar? Por si acaso alguien que esté observando este video necesite de tus servicios. Claro, me pueden contactar vía telefónica o por WhatsApp. El número es 098 49 00 868. O también vía Facebook, que estoy como Daniela Hoyos en Facebook, y en Instagram como Dani Hoyos. Chévere, mi Dani. Muchísimas gracias y espero que ya nos podamos ver pronto. Gracias a ti. Cuídate mucho, Pablito.